Og i september 2015 var samgånga skipa mellom Tjóveldi, Framsókn og Javnaðarflokkin. Ealmálet var at valde og virene skulle ut til fólki. Vi skulle skapa eina sterskar, samhaldsfastar og sjálvbjargnar førjar. Og hvordan har vi så se hetta i verset fram til dagen i dag? Jo, fyrst det familjenar. Skattalatching veitt la og mye lønton. Hetta gjevur einar vanligare føreskar familje við tveimum arbeidsmanna inntøkun og la 13.000 kroner meira a liva fyrir år. Og futjarliga sperda familjer kunne nu få særligt familjevískøyde upp til 22.000 kroner år. Barselsløyvi langt við 8 vikon og etterløn løgt man har utgjald. Og så barnafrådráttrin fyrir börn under skolaldur eisini hakkaður við 2.600 kroner. Og så det ungdommer. Flere nutjar utbyggingar setter av stån, og flere byggjeverskatlaner i gjer kring alt landet. Lestarstolen hakkaður við 500 kroner, og öll få nu lestarstol alt år. Og en stekur uppgjaldar við 2 bøtnum fer nu 14.101 kroner meir i stutningi årlig. Eisini flere lestar uibor fingner til vea. Okkara kære pensjonistar sjálvsagt eisini ræðfestir. Vi pensjonsnúskipane får allir verande pensjonistar de 1.000 kroner meira at liva fyrir og månad. Og somleis hava 4 pensjonistane finnje eina skattalatching som månar. Og så det alt hitt. Estrøyar og Sandjartunlaner, nutjar og øktar trivnartennastor i versk fyrir 36 millioner kroner kring alt land. Flere serlaknar og kommunelaknar, menningardøld fyrir ferravinnuna, turatelli økt av Sorøyar og Sandjarløyin. Utøkjastolen hakkaður, minstulønarskipan fyrir listarfolk. Flere løyubústæðir og løyuløven dagført. Og nekv anna. Og sier at det eisini yvirskot av futjarløvene. Da vi tog vi og hesti i 2015 arva vi en landskassa som givet hatt senast av 8 åren. Og i 2016 var yvirskot, og i 2016 yvirskotet yver 1,5 milliard. Det som etter av hesson velskøy atla vi halda fram vi røkka setton mål. Framhaldandi strempa etter tømmon stersko, samhaldsføstu og sjálvbjørgum førjum fyrir alt fölk.